Un barco fue golpeado en medio del océano, pero nadie vio qué lo atacó. No había otro barco cerca, no había rocas visibles, y la tripulación solo escuchó un golpe seco. Fue como si algo enorme hubiera chocado contra el casco desde abajo. Cuando revisaron, encontraron marcas extrañas en una parte de la embarcación, pero no apareció ningún resto, ningún animal, ninguna explicación clara. En el océano, muchas cosas pueden desaparecer en segundos. Y la pregunta es inquietante. ¿Qué puede golpearte desde abajo sin dejar rastro?